Hai, selamat jumpa kembali dengan saya Ahmad Diri di channel Kesehatan Zona Herbal. Oke, kali ini saya akan berbagi informasi tentang produk kesehatan, yaitu produk Jerigamal Luxor. Manfaat produk Jerigamal Luxor dan Spirulina pacifica. Untuk Jerigamal Luxor dan Spirulina pacifica sangat baik untuk membantu proses penyembuhan berbagai keluhan penyakit. Berikut testimoni dari pasien kami setelah mengkonsumsi produk herbal Jerigamal Luxor dan Spirulina pacifica secara rutin sesuai anjuran, bisa berangsur pulih dan bisa sembuh. Berikut testimoni video dari kesaksian pasien kami. Nama saya Ahmad Garnida, mulai merasa sakit akhir tahun 2010, di mana saya diputus gagal ginjal dan cukup akut gagal ginjal yang tidak ampun, stadium 5, fungsinya sudah kurang lebih sekitar 15% lagi. Gagal ginjal ini diputus terus dengan dilanjutkan dengan cuci darah. Pertama kami dicuci adalah seminggu 3 kali selama 4 jam, kurang lebih hampir 5 bulan, terus sedikit berkurang, yaitu 2 kali seminggu, kurang lebih 3 bulan. Nah, pada 8 bulan akhir setelah sakit dicuci darah, kami dikenalkan satu produk oleh teman kami dari Bandung, yaitu Jerigamal. Satu botol Jerigamal dimakan begitu, dan saya beli juga dari Dr. Teresia, coba satu botol dengan satu botol tambahan spirulina. Setelah 1,5 bulan, rasa mual kami yang berkepanjangan hampir 9 bulan, setiap hari, setiap pagi, setiap malam, sakit ulu hati, kurang nafsu makan, itu terkikis habis setelah 1,5 bulan memakan Jerigamal dengan spirulina. Ada alhamdulillah sekali bahwa cuci darah yang tadinya 3 kali seminggu jadi 2 kali seminggu, sekarang udah sekali seminggu, bahkan 2 minggu sekali. Sekarang kami coba kemarin waktu umroh, kami 2 minggu dicuci selama sebulan. Itu efek yang tumbuh biasanya suka sakit apa sudah berkurang, tidak ada. Jadi saya punya keyakinan mungkin kedepannya bisa digeret terus 2 minggu sekali atau bahkan sebulan sekali bisa cuci darah. Nah, itulah kesaksian dari pasien kami setelah konsumsi produk herbal Jerigamal Luxor dan Spirulina pacifica secara rutin sesuai anjuran. Dengan kuasa Tuhan, keluhan penyakit bisa berangsur sembuh. Untuk Anda yang saat ini menderita keluhan penyakit, segera konsumsi produk herbal Jerigamal Luxor dan Spirulina pacifica. Semoga informasi ini bisa menjadi jalan kesembuhan untuk Anda. Oke, terima kasih. Untuk informasi pemesanan dan konsultasi produk, silakan hubungi layanan kontak ini. Oke, terima kasih. Salam sehat.